زدنا علما نافعا وفهما وعلما وشكرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. الباب التاسع في إباحة مجلس العظة. Bab yang kesembilan pada menyatakan kebolehan majlis nasihat, idah, wa'id, wa'dun. قال الفقيه رحمه الله: كره بعض الناس الجلوس للعظة. Telah berkata faqih rahimahullah, membenci oleh sebahagian manusia akan duduk untuk memberi nasihat. Ha, berkumpul-kumpul tahu untuk bri nasihat. Dan sebahagian manusia, sebahagian ulama geubenci tanyoe. Pakon benci? Na alasan. Ha, ka. وقال بعضهم: لا بأس به إذا أراد به وجه الله تعالى. Kheun sebahagian mereka itu ulama, tidak mengapa dengan ini duduk-duduk nyan untuk memberi nasihatnya. Apabila direncana, dikehendaki ia, menghendaki ia dengannya duduk nyan, bèk na peue takheun, embel-embel laén. Embel ni kheun peue, ember dah taboh-boh ie. Hah? Bèk na embel laén. Ha, duek cit Taala. Ha. وهذا القول قول الأصح، لأنه تعلم الشرائع. Bermula ini kaul, ini pendapat itu yang kuat. Ya, ba. Pakon man, ya, karena bahwa sungguhnya duek-duek, ya, julus fi majlis untuk idah bunoe, itu peurunoe syariat. Tu'allimus syariat. Tu'allimus syara'i. Masdar. Itu untuk peurunoe syariat. Beuet, meunyoe hana taduek kiban? Tadong ka hampah. Nah. فأما من كره ذلك, ureueng nyang benci, فقد احتج بما روى عمر بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا يقص على الناس إلا أمير أو مأمور أو مراء. Adapun alasan siman yang dibenci ia nyan, adapun bermula siman yang dibenci ia nyan akan demikian, akan dibenci nyang duek-duek jak bri nasihat nyan. فقد احتج, masa geucok dali ianya siman. Adapun bermula siman yang dibenci ia nyan akan demikian, maka sungguh dicok dali hujah ia nyan dengan hadis yang neurawi oleh Ibnu Umar bin Syu'aib daripada bapaknya, daripada kakeknya, bahwa sungguh Nabi alaihi salatu wassalam itu bersabda, لا يقص, cerita di ateueh manusia, kecuali peue bèk peue hana. Hah? Nyan peue manafi, peue manahi. Manafi tamong bak fi'il mudhari' hana berubah makna fi'il mudhari', kan? Nyan peue la sama. Manafi dan itamong bak fi'il mudhari' hana berubah makna. Hana berubah lafai. Nah. Nahi tidak, nafi, nahi jangan. Ha, berarti salah tu. Nahi jangan, nafi tidak. Ya peue zaman, peue tidak, peue jangan. Ya. Ha? Hana dibi, tidak bercerita di ateueh manusia kecuali oleh raja. Ha? Ataupun oleh makmur. Makmur tu ureueng nyang peurintah, nyang na wewenang. Ataupun mura'in. Hah? Oh, mura'in. Ureuëng nyang jak peuleumah-peuleumah. Hah? Ureuëng ria. Keunan mura'in idéh lam kitab Bidayatul Hidayah. Ureuëng jak peuleumah-peuleumah bagoe. Hana soe jua cit jak peuleumah ca. Jadi, nyoe alasan. Jadi, hana jak peugah-peugah cerita, jak peugah-peugah aneuk nyan, nyan nyang peugah-peugah ata nyan peumimpin nyang peugah. Oh, kon peumimpin. Ureuëng nyang geupeurintah lé peumimpin. Kon meunan. Adapun nyang keulhèe cit ureuëng nyang ria-ria. Ha. Wa an Tamimid Dari annahu ista'dzana Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ay kulla. Bahwa sungguh Umar, daripada Tamim Ad-Dari, bahwa sungguhnya Tamim Ad-Dari itu nyan akan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, keu manusia. Kulla sabtin yauman, dalam tiep-tiep sigoe Sabtu siuroe. Hah? Ya? Akan siuroe, minggu, si Ahad, sigoe Ahad, eh? Dalam tiep-tiep Sabtu akan siuroe. Tamim Ad-Dari bunoe. Tazakkuran linnas, untuk peuingat manusia. Tazakkur, untuk saling mengingatkan manusia, untuk peuingat manusia. Lôn keutoe, lôn peuingat. Qala, wa hakadha, wa hadza kama qala Rasulullah, qala, zakir in syi'ta, wa'lam annahu zabih. Ha, qala, berkata ia Umar, iban neukheun lé Umar, zakir, peuingat olehmu akan diri kamu, makna jih. Ha? Zakir, ingatlah engkau akan diri engkau, makna jih, in syi'ta, jika engkau kehendak. Wa'lam, ha, ketahui olehmu bahwasanya, ha, peuingat manusia nyan itu, ha, zabih, peue zabih, ha, menyembelih diri sendiri, keuneuk peugah. Penyembelihan. Meunoe, hai. Droeneuh Tamim putra teuma neupeugah, lôn neupeuingat manusia. Hah? Lôn bi haba-haba peuingat. Ha, neupeuingat droe keudroe mantong. Nyan nah, ban nyang peuingat manusia nyan droeneuh ka koh takue droeneuh. Koh takue droeneuh. Hah? Hai peue? Gadoh peuingat keu gob, hana keudroe. Nyan. Ha, neupeuingat droe mantong. Beuneuteupeu, nyan nyang peuingat-peuingat gob nyan, tazakkur gob, nyan koh takue droe. Ha, koh takue droe. Ha, pakon koh takue droe na alasan kheun. Wa hadza kama qala Rasulullah alaihi salatu wasalam, "Man istaqda faqad zubiha bighairi sikinin." Dan bermula demikian, ha, dan demikian, wa hadza, dan akan ini, sebagaimana yang telah neukheun oleh Rasulullah, ha, alaihi salatu wasalam, bermula siman yang dituntut jadi qadhi ya Yaman. Ha? Ha, galak jeuet keu qadhi, nyang ka droe jeuet keu hakim. Faqad zubiha, maka sungguh disembelihkan akan Yaman dengan kon sikin. Kon ngon sikin koh takue. Galak leubeh jeuet qadhi lah. Hai qadhi ka ureuëng peugah-peugah keu gob. Ha, nyan ka gitu, berarti nyang ka bagian koh takue kon ngon sikin. Dum na sakét. Ha? Ha. Wa anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qal, "Al-qassu yantazirul maqla." Dan daripada Nabi alaihi salatu wasallam, bahsungguhnya Nabi bersabda ia, bermula ureuëng yang menceritakan, pencerita itu yang menunggu ia akan kebencian, maqta. Tapreh mantong benci gob keunoe. Dari peugah cerita, sang ka tasindir gob tu. Ha? Wal mustami', dan bermula ureuëng nyang deungoe, itu ipreh ia akan rahmat. Nyang deungoe mangat ni. Lagée likot jih bak masalah ifta kan, fatwa. Ha, keudroe mangat. Lôn nyang jra aku. Ha? Ha, droe mangat seunang ka lheueh lôn peuteubiet fatwa. Nyang jra lôn. Ha, nyoe meunan cit. Ureuëng nyang peugah cerita nyoe, ha, ureuëng tukang kisah nyoe, nyan preh mantong nyan, ha, dibenci lé gob. Geutanyoe deungoe mangat that. Ha, mangat that. Wa an Abi Qalabah annahu insarafa anis salati faja'a rajulun yaqussu wa yasihu. Faqala lahu Abu Qalabah, Qilabah, "Innama anta himarun naiqun, wa in uta ilaina lanu'addibannaka." Ha, daripada Abi Qilabah, bahwasanya Abi Qilabah itu berpaling ia daripada salat. Ha? Maka datanglah sidroe ureuëng agam yang dicerita-cerita ia. Wa yasihu, dan berteriak-berteriak ia. Faqala lahu, maka neukheun bagi ia ureuëng agam nyan lé Abu Qilabah, "Innama anta himarun." Ha? Hanya saja gata nyoe keuleudée naiqun, keuleudée basa Aceh meuhi-hi, ha? Ha? Meuringgi, ha? Meuringki-ringki, ha? Basa Aceh keudée boh, himar, keuleudée meuhi-hi. Ha? Meuringki-ringki. Keuleudée droeneuh. Ha, wa in uta ilaina, jika gata kembali kepada kamoe, lanu'addibannaka, sungguh kamoe biadab keu gata. Nyoe karena nyoe kajak sigoe teuk, nyoe kupeurunoe adab keu kah. Ha, bak peugah cerita ai, klik. Deumpri, ha, ni ka raya-raya su pulang bak peugah. Ha, ka. Wa an Ibrahim An-Nakha'i rahimahullah taala annahu qala, "Ukrahu qasasa li salasi ayatin." Aku benci akan kisah, eh? Aku benci akan cerita-cerita, mana cerita ini memberi nasihat, eh? Nyang mak cerita ini memberi nasihat, wa'dun, eh? Ha, nyoe karena lhée boh ayat. Ha. Yang pertama tu, kheun Allah Taala, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum?" Eh? Adakah gata perintah, eh, akan hai mereka itu akan manusia dengan berbuat baik? Eh? Wa tansawna, dan engkau lupa akan diri-diri kamu. Nyan, aduh, peugah-peugah keu gob geutanyoe. Hai dai nyoe. Eh? Aduh, peugah keu gob, kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keu lôn bèk neuingat. Eh, keunan meunan? Ha, beudatong ma apui tanyoe. Bayang tuboh, poh 10. Ha, peugah fadilah jamaah bak ureueng. Ha, nyang paleng le pahala jamaah, yaitu jamaah suboh. Ini poh 10 dah. Ha, mana keuteupeue lé ureueng gampông. Nyan bagian basa gasa peulemak boh gob, boh drom sama lado. Peulemak ata gob. Ha? Gadoh peulemak ata gob, ata drom sama lado. Kon beusama langa. Beusama lado. Nyoe. Nyoe, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna," apa? "Wa tansawna anfusakum." Afala apa keu nyan? Afala ta'qilun pu? Afala ta'qilun, ha? Pakon hana akai, wah? Ha? Ha, afala ta'qilun. Ha. Nyan karena nyan, maka lé Abu Qilabah nyoe, tabeuo nyan. Bak jeuet keu juru naseuhat nyan, ha? Jupeuen, juru penerangan. Inoe putra nyang peugah lé keumeunang, eh? Nyang seumeubeuet-seumeubeuet lam gampông putra na. Penyuluh. Sabe gadoh peugah keu gob. Tapi meunyoe almarhum Teungku Mat Lewi tu, teutap gobnyan ada beurangkaban teulat geuwoe, teutap nyang jamaah suboh nyan, ya, beuki. Hai, nyan poh 4 tu geuwoe, ya, pada tu. Teutap suboh jamaah. Nyan almarhum lôn kalon. Teutap nyan seumayang luwa hana tinggai. Hah? Meukarat hai poh 4 trok lawoe. Poh 4 ngon Honda na pada nyan, jareueng moto. Teutap jamaah suboh. Lheueh wirid nyan geucrok apa nyan, tinggai trok lawa-lawa laén tu meugai nyan, geucrok meunan. Hah? Ha, Puang Adi. Nyan luar biasa Iron. Eh? Ha, nyoe lom dai-dai nyang keu lagèe nyan tu. Gohlom bangkit, eh? Nanti tapeugoe na ustaz istirahat. Hah? Luhur-luhur lewat, ya, Jumat-Jumat lewat, ustaz istirahat. Ha, Islam baleueng ni haba agama. Baleueng ni haba agama, niat beri pencerahan. Ha? Ha, beri pencerahan. Ha, untuk penerangan umat. Hah? Bayang tuboh meusaho ngon nyan. Hah? Ka poh 10 ipike lé ureueng. Yeh. Seumayang duha peujeuet na keunoe. Kok kana corona? Lagi ceramah. Kok kana corona ke nyan mungkin keunoe nazilah. Man jaroe hana meunoe goe biasa kan, Allahumma dfa anna. Ha. Nyan kana tanyoe. Hah? Kana tanyoe. Nyan ka. Lhèe boh ayat. Nyang peurtama karena ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Nyang keudua, qauluhu ta'ala, kheun Allah Ta'ala, "Lima taquluna ma la taf'alun." Ha? Ha. Mengapa, ha, gata kheun akan barang nyang hana gata peubuet? Hai. Oh, ka peugah dah hana kapeubuet. Ha? Ha? Ha, peue nyang cakap tak serupa bikin. Ha? Bikin tak serupa cakap. Peue tapeugah dah hana tapeubuet. Ha? Tabi meuseudeukah, ha? Sabe tabi 10 balah leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Itanyoe trok celeng sabe lewat. Hana keu itanyoe. Teutap tanyoe. Sa tabi 10 balah, nyan nyoe buleuen biasa. Nyoe Ramadhan nyoe cit. Ha? Apa? Mudha'afah. Ha? Ha? Mudha'afah, meuganda-ganda. 100 balah. Was sadaqatu, ha? Mudha'afatun. Sedekah ganda-ganda. Itu hana. Nyan, kana tanyoe. Peue ka dôh ka peugah keu gob, tapi hana tapeubuet. Jadi lagèe komen-komen pemerintah zaman tu. Ha? Itu lagèe komen-komen pemerintah kan. Karena pada itu beudroe dan buet cit kena komen. Hai, ka nyan meunoe, pih ka nyan meunan, baik itu meunoe, itu ka hanjeuet lasung buet bak haji, sebab hana tajak droe tu haji, nyan hana cit meunan. Ha? Nyan kan peugah-peugah mantong, peugah-peugah nyang jak haji, droe hana jak. Jadi nyoe roh Teungku Gasien nyan trok bak haji keu jih ju. Ha, keu gét ju pakat duko keu nyan peue. Lima taqulu ma la taf'alun. Hai hana meunan pengertian. Hana meunan pengertian. Meunan cit trok bak zakeuet, nyan sebagai ureueng gasien hana. Kira meusigoe dan boh zakeuet, ben seumeubeuet bak zakeuet. Hana meunan. Hana meunan. Mungkin geutanyoe, nyoe ibadat pokok nyoe. Nyan ilèe. Nyan meulée ibadat pokok. Meunyoe seumayang tan, gadoh peugah-peugah gob pahala seumayang, ya, seumayang hana. Ya, seumayang hana, nyan jeuet. Kan? Ya, mungkin lagèe nyoe. Jadi, bèk sampai lagèe lôn peugah tanyoe, bèk enteuk hana jadi hidup seumeubeuet jak bab haji. Maka sebab hana lôn peubuet keudroe lom. Hana ngeui. Ha, hana tajak itu. Nyan. Kah? Qauluhu ta'ala, kheun Allah Ta'ala, "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu." Ha. Dan kheun Allah Ta'ala, "Wa ma uridu," dan hana ulôn keuheundaki bahwa, ha, ulôn menyalahi akan kamu kepada ma yang anhakum, nyang peue ulôn tham peue? Hah? Nyang ulôn tham akan kamu daripada nyan ma. Hah? Bèk lé, nyan peue mudhari anha na, bukan. Hah? Ya? Naha. Naha. Anha. Mutakallim wahdah. Hah? Kiban? Yanhi, yanha, anha, nanha. Kan nanti bak keseluruhan, bak ke-13 ngon 14. Hah? Anha kah? Anha, nanha. Nah, dan hana ulôn keuheundaki bahwa ulôn mukhalafah akan kamu kepada ma nyang ulôn larang akan kamu daripada nyan ma. Nyang kana lhèe boh ayat nyan. Wa fil hadisi, dan sabit dalam hadis, innallaha ta'ala auha ila Isa alaihi salatu wassalam, an id nafsaka, fa in ta'adta fa'id nasa, fa'idin nas, wa illa fastahyi minni. Nyang payah tuléh laén. Nyang payah nakal nyoe. Ha, meukeunong. Dan sabit dalam hadis, innallaha ta'ala, bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neuwahyu, ianya Allah kepada Isa alaihi salatu wassalam. Eh? Bukan wahyu. An id nafsaka, bahwa beri nasihat olehmu, hai Musa, akan diri kamu. Hah? Id, mau'izah. Hah? An id, bahwa beri nasihat olehmu, hai Musa, akan diri kamu, hai insan, akan diri kamu. Hah? Nasihat droe keudroe. Hah? Nyan. Fa initta'adhta, maka jika telah engkau beri nasihat akan diri kamu, fa'idhin nas, baru beri nasihat olehmu akan manusia. Nyan. Ka? Wa illa, hana lagée nyan, hai Isa, fastahyi minni, beumalée gata daripada lôn. Kon beu-udeb. Ha, bantu ka. Fastahya nyoe. Ha, geupeu-udeb. Nyoe keunoe hai nyoe. Nyoe reuloh cit nyoe. Ha, nyoe hana jih-jih, reuloh bahasa Arab. Min ngon man han lom beda meunyan. Min pih nyoe sang-sang min padahai ka man. Ha? Nyan. Hai Isa, neupeugah lé Allah, ci jok naseuhat keudroe ilée. Hah? Nasihati diri droe keudroe ilée. Oh lheueh ka lheueh tanasihati diri droe keudroe, baru tanasihati manusia. Meunyoe gohlom lagée nyan, beumalée gata daripada lôn. Ha, beumalée gata daripada lôn. Ha, kan? Meunyoe gohlom lagée nyan, beumalée deungon lôn. Nyan peugah lé Allah. Ha? Itu kan, karena ada lam aleh hang lupa, aleh hadis, "Ibda binafsika." Mulai olehmu dengan diri kamu. Ha? Summa biman taqul. Kemudian terhadap ureuëng nyang kheun. Ha, tamulai keudroe dilée. Nyoe bék lé rot ibadat itu. Eh? Lam dayah nyoe lé. Nyoe bahasa Arab. Karena pimpinan hana jeuet bahasa Arab, han jalan. Meunyoe pimpinan jeuet, insya Allah jalan. Geuhôi lé, lagée Walid Nu, hôi lé, ta'al, ta'al. Kita ta'al, ta'al, tu kena nampu. Ha. Ha? Ha. Ka ija aneuk miet ta'al, ija tadi. Ha? Ka ieu dia, "Maza tanzur?" takheun. Ya, aneuk miet, "Maza tanzur?" Nyan bahasa Arab. Bahasa Arab tengok. Apa kamu lihat? Lôn jak bak dayah Abu Madinah. Hah? Teungku Tar geutanyoe teungoh geumengajar, Teungku Tar Midi Bandra. Idéh geubeuet. Ilôn ka lôn dong bak pintoe, lôn dong bak pintoe lokal. Aneuk miet ka ieu lôn, ya, aneuk lôn, aneuk miet. Maza tanzur bak. Ha, bahasa Arab tu. Lé ka han teupeue peugah lé. Karena itu ku hana jeuet rot tu. Meunyoe pimpinan dayah jeuet, biasa jalan bahasa Arab. Yoi, yoi, udeb-udeb jikomunikasi. Nyan, sebenarnya jih, tengok bak hana dan nyan, hana biasa. Dak teupeue kan, dak teupeue, ente awak nyang kheun. Ente taucap salah. Takarang-karang keudroe, mungkin buet ka peubuet. Fi'lun yaf'al, fi'lun taf'al, tu kan. Buet ka peubuet. Nyan bahasa Arab ni. Fi'lun taf'al, buet ka peubuet. Nyan bahasa Arab geutanyoe. Hah? Mai tanyong lé gob, tiada arti ke beutôi. Beutôi. Fi'lun kon perbuatan, taf'al engkau kerja. Gata peubuet, fi'lun taf'al. Buet ka peubuet. Ha, ha. Nah, kan? Jadi, ka kembali keunoe. Hai Isa, apabila gata hana tanasihati diri sendiri, beumalée gata daripada lôn. Bék abi nasihat keu manusia. Ka. Wa amma hujjatu man qala innahu la ba'sa bihi, fa qaulullahi ta'ala, "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Adapun bermula alasan, dali, ureuëng nyang berkata ia bahwa sungguhnya duek untuk memberi wa'at cerita bunoe, itu tidak mengapa dengannya, maka itu kheun Allah Taala. Pun kheun. Wa dzakir, dan beri peringatan olehmu. Fa inna dzikra, maka bahwa sungguh memberi peringatan, itu bermanfaat akan ureuëng nyang meuiman. Ureuëng nyang meuiman nyang manfaat. Adak dali teulikin ka nyoe cit. Hah? Dali ureuëng geutanyoe teulikin ka nyoe kon fazakir, manfaat keu ureuëng meuiman. Oh, hana dia, hai keu ureuëng meuiman. Hah? Oh, hana peue teulikin-teulikin, hai keu ureuëng meuiman, mika hana meuiman, hana beulai. Oh, hana meuiman kah? Meunan laju. Fazakir, beri peringatan. Hah? Ha, bri ingat, bri nasihat. Fa inna zikra, maka bahwa sungguh peringatan nyan, tanfa'ul mu'minina, manfaat keu ureuëng mukmin. Meunyoe gata hana meuiman, hana manfaat. Di kamoe meurasa nyan meuiman. Hai keu ureuëng meuninggai nyan, ureuëng meuninggai ka deuh cit geudeungoe. Innaka la, putra ini. Tusmi'ul mauta. Nyang awak nyoe peugah, "Engkau hai Muhammad, hai tapeudeungoe ureuëng maté." Si hai? Nyang peudeungoe Allah, pane geutanyoe peudeungoe? Nyang peudeungoe teuhadap ureuëng maté kon geutanyoe. Allah, kon Rasulullah nyang peudeungoe. Kon Rasulullah nyang peudeungoe nyan, kon Allah nyang peudeungoe. Memang ya Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Hai. Bèk lé ureuëng bak tameh keuneuk peudeungoe lé Allah jih. Nyan. Nyoe keuneuk peugah lé Allah tameh dih deungoe jeuet. Nyang hanjeuet peubuet neupeugah lé Allah, tan nyang mustahil bak Allah sagai. Hah? Nyang hana mustahil mandum nyoe peugah. Ha, hah? Nyan ka. Jadi nyang meunan jih dali teulikin nyan, salah saboh geucok alasan, bri manfaat. Hukam nyoe hana geudeungoe ureuëng maté peue pasai Rasulullah Nabi saleuem. Assalamualaika ya ahlul kubur, assalamualaikum ya ahlal kubur. Macam-macam, assalamualaika ya Rasulullah. Mam hana deungoe peue cit assalamualaika. Assalamualaikum. Ha. Ya, enggak apa? Wa qala Allah Ta'ala, telah berfirman Allah Ta'ala dalam ayat yang lain, "Wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun." Hah? Hendak putra memberi peringatan mereka itu akan kaum mereka itu. Apabila telah kembali mereka itu kepada mereka itu kaum, mudah-mudahan mereka itu kaum itu putra menjaga diri mereka itu. Ya, kata nyan mantong ayat jih, bèk muprang mandum, yak beuet ladôm lah. Nyan jih peugah agama keu kaum. Ha. Nyang ka. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu an qala, "Ya ma'syaral qassasi, la taqussu faqad faqihan nasu." Dan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata ia, "Ya ma'syaral qassas, wahai tukang-tukang peugah cerita." Bèk engkau cerita, maka sungguh fakihlah manusia. Hah? Kamu phom, bèk that neupeugah. Hah? Hai tukang peugah-peugah, bèk that neupeugah, kamu phom dulu. Hah? Kamu phom, bèk that neupeugah. Hai masa nyan muphom tong Rasulullah. Hah? Ha, inoe. Nyoe masa nyan peue le ibadat, peue dit ureuëng peugah. Dit ureuëng peugah nyoe jameun, le ureuëng peubuet. Inoe le ureuëng peugah, dit ureuëng peubuet, ureuëng peubuet. Jameun ureuëng teubleuet. Hah? Ha, ureuëng teubleuet. Ha? Peubeudoh ureuëng maté. Ureuëng teungeut, inoe kon, ureuëng teungeut. Peubeudoh ureuëng maté. Ada meunan istilah jih. Hai ta nyang dai-dai pane na jih that. Dai-dai pane na jih that. Hah? Hana, peue lom nyang atai karbit nyan, nyang diorbit lé media. Apa? Ha, kon jeuet tabileueng nyang alim-alim, maksud lagèe Gus Baha, Buya Yahya. Nyan tumboh. Ha? Ha, jeuet tabileueng. Nyang laén pane na. Model lôn dum tadeungoe tum sang jileupak, watèe tajarab paléng keuluwa. Ma, yakin ureueng sagai. Ha? Ka yakin ureueng. Peucicang aneuk bak geutanyoe. Ha? Peutreun aneuk, hanjeuet jibuet-buet teungku keu boh keukat. Beureukat. Beureukat. Baik duek beureukat rata-rata geutanyoe. Beureukat bak ureuëng tuha, eh? Bak ureuëng saleh. Eh? Bak ureuëng salah, pane beureukat. Nyan ka. Bék that peugah-peugah manusia, kamoe phom ureuëng. Ka. Wa fil khabari dalilun annal qawwama idza lam ya'lamu fala ba'sa bihi. Maka pada ini cerita, ini khabar, itu jeuet keu dali. Di ateueh bahwa sungguh kaum nyoe apabila hana mengetahui mereka itu, maka tidak mengapa dengannya nasihat nyan, cerita bunoe. Nyan peugah lé Saidina Umar keu ureuëng nyang ka muphom Nabi lé Saidina Umar. Ka muphom, ka fakeh manusia, peue nyang peugah lom. Ha, berarti sinoe jeuet tapahami. Meunyoe ureuëng hana muphom, peureulée peugah. Ya, kan? Ha, keu ureuëng hana muphom dah peugah. Keu ureuëng muphom hana peureulée peugah. Ya. Nyang meunan muphom jih. Ya. Wa ruwiya an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu kana yadhkurun nasa kulla asyiyati khamsin wa huwa qa'imun ala rijlaihi yad'u bida'watin. Bida'awatin. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahwa sungguhnya Abdullah bin Mas'ud na ia itu yang geupeuingat ia manusia, ha, yang memberi peringatan ia akan manusia, fi aisyatin, pada tiep-tiep sore hari Kamis. Ha, asyiyah. Wa huwa, dan bermula dianya itu yang berdiri di atas dua kakinya, yang berdoa ia dengan beberapa doa. Ha. Tiep-tiep uroe Hamèh, beliau nyoe, tiep-tiep uroe Hamèh geuh nyan, putra nyoe, geubi pengajaran, nah. Geudong geuh nyan, geudong ateueh dua kaki, geudong ju hana geuduek. Meudoa, ha, dengan bermacam-macam doa. Ha, kan? Meudoa dengan bermacam-macam doa. Nyan ka. Qala, "Man katama 'alan nasi ilman ya'lamuhu, ha? Ya'lamuhu uljima bilijamin min narin yaumal qiyamah." Nyan peugah lé Atha bin Abi Hurairah. Ha? Ha, bukan bin Abi Hurairah. Atha daripada Abi, peugah lé Abi Hurairah. Soe nyang diriwayat daripada Atha, daripada Abi Hurairah, dipeugah lé Abi Hurairah, bahwa sungguhnya, nyang peue Abi Hurairah peue bahasa Nabi. Ambil salah peue. Peue bahasa sungguhnya Nabi, peue bahasa sungguhnya Abi Hurairah. Bak Abi Hurairah berkata ia, ha, ha, "Man katama," siman yang disom ia man akan manusia akan ilmé yang telah diketahui akannya ilmé. Ha, han tapeubeuet gob, han tapeurunoe gob, ha, tasom han tapeugah. Nyang kiban? Uljima, ha, bilujamin min narin yaumal qiyamah. Ha? Makna jih geupasang tali keukang, geuikat jih, geubeureukah jih, geucungut jih. Dengan keukang daripada apui neuraka bak uroe kiamat singoh. Lanjut som-som. Ya, lanjut som-som. Ka deungon kebun tu. Ha, lanjut som-som. Ha, lanjut som-som nyoe na gob tanyong. Peugah aju. Ha. Ha, bolom nyang tapeugah itu nyang beutôi tapeugah. Ha? Ha, igob ata salah beurani peugah. Itu nyang beutôi ya tu. Peugah. Nyan ka. Wa ruwiya anin Nabi bimislihi, dan diriwayatkan daripada Nabi dengan misilnya, dengan senadanya kheun bunoe, kheun Abi Hurairah. An Abi Hurairah, wa an Abi Hurairah, dan daripada Abi Hurairah, bahwa sungguhnya Abi Hurairah berkata ia, "Laula ayatun lama jalastu linnasi." Dan jikalau tidak, karena jikalau tidak ayat nyoe, niscaya hana ulôn duek bagi manusia. Bukan karena na ayat nyoe apa. Peue ayat nyoe keunoe. Wa hiya, dan bermula dianya ayat nyan, itu kheun Allah Taala, "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda." Ba sungguh alladzi yang disom oleh mereka itu akan ma yang telah kamoe peuteun, daripada peue ayat-ayat, daripada keterangan-keterangan dan petunjuk. Nyan na sambungan ayat nyan, kan? Sang na menyangkut ngon azeub sang. Ha? Ukeue, hana tafai ni ayat. Nyan bak geupike ayat nyan, sehingga geugabong ngon manusia geuduek. Nyan jeuet lé Abi Hurairah neupeugah ayat nyan keu manusia. Nyan jeuet neupeugah ileumèe keu manusia. Meunyoe kon kareuna neupike yo nyoe som, ha, ileumèe nyoe, han geuduek manusia geutem ibadat keudroe. Ha, ni kan. Wa ruwiya an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi annahu qala, "Ballighu anni walau ayah." Ha, dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, daripada Nabi, bahwasanya Abdullah bin Umar berkata, ia, "Kusampai olehmu daripada lôn walaupun saboh ayat." Nah, kan? Saboh ayat tadeungoe peugah keu manusia nyoe. Nah, ka. "Wa hadditsu an Bani Israil fa inna fihim al-ajib wala haraja." Dan cerita olehmu daripada cerita Bani Israil. Ha? Maka bahwa sungguh pada mereka itu na nyang aneh-aneh, na nyang ajib-ajib. Ha? Wala haraja, dan hana jeuet keu salah tapeugah nyan. Maka dalam tafsir kan le cerita Bani Israil. Ya kan? Lam buah nyan, lam kitab Durratun Nasihin. Nyan kan cerita Bani Israil, jeuet tapeugah-peugah. Eh? Pakon teuma? Cuma kan dudoe awak nyoe hana beutôi lé. Eh? Meunyoe awai kan awak göt. Soe nabi awak nyan? Nabi Daud lah. Soe nabi? Nabi peue? Nabi Isa. Nyan Bani, nyan Kristen, eh? Hah? Musa, ah? Musa. Bani Israil sa? Musa kah? Musa. Ha, Musa. Kah? Ong dudoe ka menyeleweng. Ha, eh? Ada cerita-cerita kehebatan yang aneh-aneh daripada ureueng-ureueng Bani Israel. Dia cerita. Mana awak peuphem tafsir Jalalain, ya? Ha, tafsir Sawi, ya, Jalalain, le that Israilian. Jadi cerita-cerita Israel. Itu padahai na peurintah. Peugah nyang göt-göt. Ureueng ibadat nyan, ha? Gana, eh? Nyang lam guha, lam batèe, ha? Bak geudong inan nyang ka teubah batèe tamong ju keunan, ha? Ha, na boh nyan ka 400 thon ibadat, ha? Ngon boh lima bru. Karena fadilah berbakti kepada orang tua. Nyan kan jeuet tapeugah, eh. Nyan kan aneh ata nyan. Nah, bèk mai peugah lé awak nyoe dongeng mandum. Eh? Hai ka bak tangkurak kah ka peugah dongeng. Eh? Hai ka bak tangkurak haji. Dongeng. Ha, eh? Tapi, nyoe peugah Rasulullah nyang bahaya nyoe. Ya, uyueb nyoe. "Wa man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Bermula siman nyang jipeusulet nyaman di ateueh lôn. Eh? Eh? Hal keadaan sengaja. Falyatabawwa, maka hendaklah bertempat ia nyaman, mereka itu man, apa, hendak bersiap-siaplah tempat duduk nyaman daripada neraka. Nyoe nyang bahaya. Nyang peugah ata Bani Israel, ya. Ha? Nyan tanyoe Rasulullah. Nyoe keuh nyang peugah nyoe. Wallah, Rasulullah bersabda. Padahai tan. Ha? Ha, padahai ka meunan maksud. Ha, soe nyang mè-mè nan Nabi. Ha? Mengatasnamakan diri Nabi secara sengaja. Nyan teumpat jih lam nuraka. Nyan aléh na teumasok kadzaba alayya muta'ammidan, aléh, oi, tamong ureueng hubong-hubong bansa ngon Rasulullah. Gobnyan keu Habib. Nyan, kira meusulet ateueh Rasulullah, gobnyan kon keuturonan Habib. Geupeugah droe Habib, karena galak keu Syarifah. Hah? Ataupun karena peurumoh Syarifah, kiban cara nyan aneuk beujeuet keu Said. Mita celah-celah keudeh. Padahai Said. Hah? Padahai nan Yasin Said. Hah? Said meutuléh. Hah? Said meutuléh kon Said. Pada baca, baca Said. Nyan roh man kadzaba alayya muta'ammidan. Ureueng ka meusulet, ya. Ya, nyan ka mengatasnamakan Nabi cit. Peue nyang meucéh bak masalah huköm, nyan peue meucéh bak umum hadis nyoe. Nyan, nyoe bèk barangkaho tanyoe. Bèk peugah Rasulullah, Rasulullah. Ka tapeudaleh Rasulullah. Nyan tan peugah Nabi, Nabi teuh. Peue Nabi Yakub? Peue Nabi Ibrahim? Nyoe dum nyoe neupeubuet Nabi. Nyoe ata Nabi peubuet, Nabi teuh. Bèk tatanyong. Nah, bèk tatanyong meujeulaih-jeulaih. Nabi neupeubuet tarawih lapan rakaat. Nabi teuh. Na hadis senantiasa Rasulullah seumayang malam kah? Bu, baik Ramadan dan luar Ramadan, hana neutamah, hana neukureueng baik lam Ramadan dan luar Ramadan daripada lapan tu, lapan rakaat. Kemudian witir. Nyang keu hadis nyan sebahagian nyan, nyan hadis nyan icok dali keu tarawih lapan. Mangka ilham ureueng. Ada mungkin nak teukeudi nak kan Ramadan dan lainnya Ramadan. Senantiasa Rasulullah seumayang malam, baik Ramadan lain Ramadan lapan rakaat. Kemudian witir. Maka ni nak tarawih buleuen Mulod. Tarawih buleuen Ramadan, tandanya kan dali keu tarawih. Nah, nyan ba keunan ju. Kait-kait ju tanyoe. Ini bahaya sih. Nyan ka. Wa qala Al-Hasan. Ha, ka? Nyang kitab nyan kan Tanbihul Ghafilin nyoe. Nyang i dalam ka. Nyang cerita-cerita sidum. Nyang Teungku Muzakir nyoe, Teungku Muzakir Bayu kitab nyoe sama beuet. I komentar lé Wahabi dongeng. Dongeng, dongeng, dongeng ke deh. Nyang bèk dongeng ata cerita aneuk ka. Hah? Meudongeng, putra-putra nyang ka dongeng. Dongeng i komentar. Nyang ke ada masa maka ka neupeugah lé Rasulullah. Ajib. Nyan peue nyang soe peugah? Soe bunoe? Wa hadisu Bani Israil kah? Ya Abdullah, Nabi Rasulullah peugah. Yuk cerita keu, peugah keu cerita-cerita Bani Israil. Le nyang ajib-ajib peugah nyan hana salah. Ini salah teupeugah cerita. Eh? Bani na salah. Nanti teupeugah asèe meunajih, peue geutanyoe peugah jeuet keu najih, meunajih. Asèe nyan najis, peue babah-babah geutanyoe meunajis? Hana. Ha, hana meunajis. Nyoe meunan cit. Nyan. Ka. Peugah laju. Ha, man lé meujanjang keu hai kab bak ulèe geutanyoe cerita-cerita lagèe nyan. Hai kab lah ni geutanyoe. Ha, bani kab sabe bak ulèe geutanyoe. Nyan jiansép deungon, teupeu hai kab. Eh? Ha. Nyan. Wa qala Al-Hasan, nyoe pih hana meusoe, Hasan pun. Hasan Basri, pun Sayyidina Hasan, cucu Rasulullah. Wa qala Al-Hasanu laulal ulama lasaran nasu kulluhum mislal bahaim. Jikalau tidak adalah ulama, niscaya jadilah manusia tiap mereka itu seumpama binatang, hewan ternak. Meunyoe hana ulama, meunyoe hana teungku. Meunyoe hana ulama, manusia nyoe lagèe hewan ternak. Lagèe binatang. Soe peurunoe? Soe peurunoe, soe peubleut mata? Ha, syukur that. Syukur that. Na ulama, na pih ureueng peubleut. Ha. Nyoe na ka keuh geutanyoe. Nyoe Hasan nyang kheun nyoe. Lôn peunasaran lôn, bak hana meusoe, soe Hasan nyoe. Lam ileumèe tasawuf, pantai ngon barat deungon Hasan nyoe peue? Hasan, Imam Hasan Basri peue? Jih na jih droe jih. Meukeue takheun imam lam ileumèe hadis, na nyan droe. Eh? Ha. Nyoe hana meusoe, pa neusi parik nyan, na nyan jih. Na nyan, ata Aba Nisam tuléh istilah-istilah lam fikih, ya. Eh? Nyoe istilah, nyoe. Soe teuma, meukeue takira imam lam tauhid, nyan kan Abu Hasan Al-Asy'ari. Imam nyoe, peue ka rhot keu Imam Ghazali, nyoe lam tasawuf, ha? Eh? Al-Imam sang rhot keu Ghazali, rhot keu Junaid Baghdadi, ataupun boleh jadi keu Hasan Basri. Nah. Jadi, meunyoe hana ulama, nyoe manusia nyoe kal bahaim. Wallahu a'lam.